hondo, hondo, desde el fondo de mi corazón. Hondo, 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 desde el fondo de mi corazón. Fondo de mi corazón. Bien, me encanta. ¿Primera vez que vienen? Sí. No, yo no. ¿O no? No, ya he venido. ¿Pasado? Sí. Bueno, Yo ¿han no. pedido algún deseo o algo? Sí, pero yo te pediste un deseo. No, yo puse en un papelito que pidió el señor. Sí. Muy bien. Bueno, muy bien. Chao. Chao. Qué bueno la fogata que hicimos. Está bueno, ¿no? Todos los juegos que hicimos están buenazos. Vamos. Bien. ¿Y qué tal la fogata? Sí, muy lindo todo. ¿Te gustó mucho? Sí. Bueno, ¿y a vos? También me gustó mucho. Bueno, qué lindo. ¿Y qué parece? Está bueno. ¿Estuvo lindo? Sí. ¿Estuvo buena la fogata? Sí. ¿Han puesto algún deseo o algo en especial? Sí. ¿En el muñeco pusieron algo? Yo no. ¿No? Nosotros pusimos el muñeco. Ah, vos pusiste el muñeco. ¿Qué decía el muñeco, se acuerdan? Mañana. No robar. No portarse mal. No mentir. No pelear con el hermano. Ajá. ¿Y lo hacen eso? No pelea con el hermano. Bueno. Bueno, y ahora están tomando chocolate. Sí. Yo ya lo terminé. Yo le eché chocolatada. No tengo nada. Yo le eché chocolatada. Bueno, muy bien. Muy linda la fogata. Bueno. Sí, disfrutando de la fogata de San Pablo y ¿Se San acuerdan Pedro. cuando eran más jovencitos Sí, niños? sí, sabíamos hacerlo también. Qué lindo. Sí, Qué lindo. Está bueno recuperar eso. Sí, cómo no. Una cosa muy, muy linda, ¿eh? Bien. Bueno, sigan disfrutando. Gracias. Bueno, gracias. Un evento muy hermoso, sí. Qué lindo. Sí. Bueno, ¿y qué te pareció? Linda porque era más fuerte que la cebolla. A mí ya me caían las ¿No te lágrimas. caían las lágrimas? Hermosa, hermosa, sí. Todos los meses. Hacemos esto todos los años, venimos nosotros acá todos los años, me lo fogan. Me hace recordar cuando éramos chicos, nosotros lo hacíamos ahí. Poníamos la Éramos- goma. Ya. La goma ¿Recuerda la pedíamos. goma? Quemábamos goma. Había que saltar por arriba. Oh, sí, viera que ¿La batata? La batata Ay, también la poníamos, la batata que se hace todo. Muy lindo todo, Muy bien, gracias. Muy lindo. Muy bueno, muy bueno. Me hace acordar a mi infancia. Claro. Sí. ¿Y te gustó? Sí. Es mi primera Este, fogata. Es la primera. Muy lindo. Bien. Muy lindo porque yo no sé los años que hacía que ya no hacíamos esta vivencia ya. Claro, también tiene mucho No, que los ver. papás tienen que decir, ¿no es cierto? Está bueno esto de Bueno, recuperar. sí, hermosa la fogata de este día. Claro, Hay que mucha todo un mensaje tiene el fuego. mensaje del día de San Pedro y San Pablo, Claro. que los recordamos con mucha emoción y alegría a la vez de celebrar esta fiesta que no se pierda, Que no se pierda. que no se pierda. Muy bien. 28 años. Muy bien, gracias. Buenas noches, Juli, ¿cómo te va? ¿Cómo andás? Qué lindo esto. La verdad que sí, la verdad que como te decía recién, hace 10 años que estoy a una cuadra y es la primera vez que participo, bueno, acompañando a los chicos acá de la Medalla Milagrosa. Sí, muy lindo el objetivo. Sobre todo, mira la cantidad de papás, mamás que hay a la vuelta. La verdad que la época no es la mejor, digamos, por ahí el frío acobarda un poco, pero los papás acompañan y la verdad que para la época que estamos bastante lindo está el clima y bastante lindo el fuego que se hizo. Bastante lindo. Bueno, gracias. Gracias a vos, muchas gracias. Sí, pero nosotros le quemábamos a los vecinos hacían fogata y nosotros con un arco y una flecha le tirábamos con flecha prendida Con la flecha prendida. y le quemábamos la fogata a los otros. Ah, Bueno, claro. Juli, va, está bien, yo hago bien. ¿Qué te parece Pero ahora? lindo esto, ¿no? Sí, muy bueno, está. Me fui a llevarlo al padre Sergio a la misa, no da más, A pobre. la Sergio anda solo. Anda Claro, solo. claro. Antes estaba el padre Jorge. Aquí. Sí, pobrecito, en paz descanse, mi amigo. Gran Era muy amigo, sí. gran amigo. Bueno, gracias, Juli. Juan. Sí, bien, disfrutando la fogata acá en familia. Claro que se me han dado vuelta. Ajá. Lindo, lindo.
Lindo, ¿no? y agradeciendo. Lindo, además está bueno que la gente se junte, la familia. Sí, en familia siempre salimos en familia, así que mientras se pueda. Mientras se pueda. Bueno, y pidiendo que el instituto haciendo el año que viene. Ah, ahí me gusta, por ahí vamos. Sí, por ahí vamos. Bueno, Y y los señor, canarios. y los canarios, ¿y señora? ¿Cómo están? Acá estamos aprovechando la fogata de San Pedro. Bueno, que lo disfruten, gracias. Gracias, igualmente. Como todos los años. Sí, así es, Juli, nos ha bendecido San Pedro y San Pablo con la noche, con el día, y creo que el Papa Francisco se merece, ¿no? Un poco esta, digamos, alegría de poder juntar a los chicos en su homenaje y recordar que San Pedro y San Pablo son los pilares de nuestra iglesia. Así que estamos conformes y contentos porque la mayoría de los chicos, que hay muchos enfermitos que no han podido venir, pero se han congregado bastante. Claro, además el hecho de que esté también presente la familia, ¿no? Claro. Un paso importante. Sí, eso es un poco la lucha, ¿no? De tratar de que mamá y papá, abuela, tía, los que puedan acompañar a los chicos se hagan presentes, porque entendemos que mamá y papá trabajan, pero están las abuelas, están los tíos y todo es familia. Hoy en día todo suma como familia. No tiene que ser específicamente la presencia de la mamá y del papá. Cuando se puede, bienvenidos, y cuando no, el acompañamiento del familiar que tengan al lado. Claro, bueno Marta, felicitaciones a todas las comunidades que han participado y a seguir trabajando en la catequesis. Y sí, Juli, bueno, gracias a vos, al canal, que siempre está en todas las pequeñas y grandes cosas, y bueno, bienvenido siempre cuando quieran. Gracias. Colaborando con el barrio. Claro, además es una linda experiencia. Sí, la verdad que es muy bueno ver a los chicos, a la familia, todo, muy linda experiencia. Esta vez el fuego es beneficioso, no es malicioso. Sí, es para festejos. Bueno, ¿cómo anduvo estos siniestros que fueron convocados en la zona de la granja? Bueno, en la zona de la granja, más precisamente en Acochinga, se quemaron alrededor de 120 hectáreas en zona agreste. Y bueno, se logró controlar el mismo día que se convocó, así que con apoyo aéreo y con aproximadamente 40 bomberos se logró controlar el incendio. Ahora, es muy alto el índice de combustibilidad, ¿no? Sí, es muy alto el índice de combustibilidad, pero no es así el índice de rango de incendios forestales, dado a la gran cantidad de humedad que hay todavía en el ambiente y en los combustibles forestales. Creemos que para mediados de julio y principios de agosto va a estar muy complicado el tema de los incendios forestales. Bien, bueno, hay que tomar todas las precauciones, hay que olvidarse de que el fuego es un instrumento de trabajo. Sí, hay que tratar de no quemar, o sea, no se puede quemar por ningún motivo. Y bueno, y ante cualquier columna de humo que se divise, llamar automáticamente a los bomberos, de inmediato nos hacemos presentes en el lugar. Bueno, muchas gracias. Gracias a vos, Ruli.